Peseurt pennad 'vije deoc'h klevout ac'hanon lenn? Ba hi zo kollet? Ah, dam dezhi. Met pelec'h emañ ma c'hi ? Poent eo din mont war e glask. Ken arc'hoazh ! Redek a ra Nolwenn, hep gortoz ar respont war-zu an draezhenn en ur c'hervel. Bim, bim, deus, bim, bim ! Erruet eo ar plac'h pennfollet war rizenn an dour. N'eus netra ebet a dennfe dezhi en dour. Ar pellañ ma gas ar sell a-hed an aod ne wel nemet laboused mor da zigentañ. Met pelloc'h, war-du ar c'huzh-heol, e spurmant neuze daou gi o redek du-mañ du-hont e-pad m'emañ o mistri oc'h ober ur pennad kozh. Redek a ra Nolwenn ar buanañ ma c'hell d'o c'haout en ur huchal hag en ur ober melloù jestroù gant he divrec'h evit sachañ o evezh. Gwelet eo bet ganto hag emañ an daou zen kurius o tont daveti diouzh o zu hag an daou gi o redek d'e redek en-dro dezhi gant o lostoù o fiñval joaius. Demat, digarezit ac'hanon, n'ho pefe ket gwelet ur c'hi melen bihan, ur golden retriever Edo o c'hoari war an traezh gant e volotenn hag en un taol ne oa ket mui bihan e oa. Ya 'vat, gwelet 'm eus 'nezañ, a respont unan deus an daou zen. Pelloc'h du-hont o c'hoari gant ur seurt gant ur c'hi brasoc'h, ur volotenn ruz en e c'henoù. Hag aet int diwar wel war an erinoù o vont da gaout ar stêr. Ne'm eus gwelet mestr ebet, met fiouer amañ e vez lezet ar chas da redek pa n'eus ket re a dud war an aod. Ma, mont vont da glask pelloc'h war an erinoù, trugarez, eme Nolwenn, e mouezh hanter-vouget. N'en em chalet ket re, plac'hig, ken buan e vo erruet ar c'hi a-raozoc'h er gêr, a lavar an eil den, a lavar an eil den, o klask frealziñ anezhi. N'anavez ket mat an endro, Anna, a huch Nolwenn en ur bellaat etrezek an tevennoù. Bim, bim ! Hag ar plac'h da redek en ur c'hervel he c'hi. Siwazh, va pe-du redek, n'eus nemet savennoù traezh goloet gant geot berr, mann ha bodennoù askol o bleunioù glas. Dizarampred eo an erinoù d'ar c'houlz-mañ. N'eus nemet tri c'harr renket war ar parklec'h e-kichen traezhenn ar stêr. Ha na den na ki war wel. Nemet trumm o tiflukañ eus neblec'h gant ur safar spontus e-kreiz ar sioulder, ur strollad krennarded war o marc'hoù-tan o fustañ an eil war-lerc'h egile eus ur savenn d'unan all. Daoust hag emañ re ar marc'had en o zouez ? Dont a ra dispered soñj an argant laeret. Pebezh devezh spontus ! Distanañ a ra an amzer, emañ an heol o tiskenn er c'hornôg a-barzh pell e zeroù an noz. Gounezet eo Nolwenn tamm-ha-tamm gant ur seurt enkrez. Ne gred ket dezhi mui gervel, iskis ha gwan e tasson he mouezh e gouelec'h. Bim, bim, a chuchui, hag an taol-mañ eo skoulmet e gourlañchenn gant un difronkadenn. Mammig, a soñj-hi, mammig zo o c'hortoz ac'hanon, diwezhat eo. Mont a ra ?